نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Orang kafir berkata, seandainya kami ikut mendengar ilmu, hadir di majelis ilmu, dan seandainya kami hadir itu membawa akal, mempunyai akal. Nah, sebab kalau hadir akalnya tertinggal, kada bisa menangkap pelajaran tadi. Nang menangkapnya ni kadada akal. Oleh sebab itu, نسمع أو نعقل. Maknanya أو نسمع ونعقل. Wawnya للمعية. Ujarnya لو. Nah, itu sudah امتناع للوجود. Kami ini seandainya ikut mendengarkan serta membawa akal. Artinya kada membawa apa? Kada membawa akal. Niscaya kami tidak menjadi penghuni sa'ir, yaitu neraka. Jelas ayat ini menyatakan bahwa orang kafir tidak diberi akal. Dan ayat ini menjelaskan bukan semua orang yang hadir mendengar itu membawa akal. Karena akal ini satu sifat membedakan yang baik dengan yang buruk. Sedangkan iman itu baik, kufur itu buruk. Kenapa jadi memilih yang buruk, melepaskan yang baik? Berarti akal tidak ada. Jadi janganlah kamu mengatakan si pulan yang Nasrani itu pintar, punya akal. Sebenarnya orang kafir tidak diberi akal. Nah, di sini jelas dengan Quran dan hadis ini, riwayat ini, bahwa apabila kita dianugerahi akal, maka kita diberi Tuhan satu nikmat yang besar. Karena dengan adanya akal ini, kita mempunyai alat pencegah, ya kan? Pencegah, ya ke motor tak rem. Nah, dengan akal ini kita mengetahui ini bagus, ini kada bagus. Pabila kada bagus, rem, stop. Pabila bagus, gas. Nah, ini akal. Sudah kah dicatat? Kada kacatatan. Lalu di sini tafsirnya akli ayat tamyizi. Tamyiz, nah, itu daripada mayyaza yumayyizu tamyizan. Ya kan? Nah, kalau di dalam kamus Marbawi, makna tamyiz itu adalah cerdik. Ya kan? Cerdik. Kalau di kamus Al-Muhit dan di kamus Munjid dan lain-lainnya, itu menyatakan arti tamyiz itu al-fariq bainal hasan wal qabih. Artinya sudah bisa membedakan antara nang baik dengan nang buruk. Ya kan? Oleh sebab itu, kanak-kanak apabila disebut mumayyiz, itu urangnya. Tamyiz adalah kelakuannya, sifatnya, akhlaknya. Dia sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, beristinja sendiri. Sedangkan istinja, makan, minum sendiri itu bagus. Merasa supan kalau disuapi. Merasa supan kalau dibasuhi bakamih bahera. Malah inya baucap, "Ulun handak bahera, tutup lawang," ujar si kakanaknya nih. Ujar umanya, "Kanapa?" "Pabila pian melihat gigi ulun, picak mata pian," jar. Artinya itu sudah ada mumayyiz, ada tamyiz, ada akal, ada man'un. Komplit kah sudah? Komplit kah? Nah, ya. Nya kalau membaca fikih tu kada kawa badadas, begamat tunggal bukuan. Kada melihat urang makan pang, sakali raup berapa bigi nasinya, tapi rami, rami. 10 tahun Rasulullah membicarakan fikih di akhir umurnya di kota Madinah. Ayat Madaniyah tu samunyaan fikih. Ayat Makkah samunyaan tasawuf lawan tauhid. 13 tahun tauhid dan tasawuf, 10 tahun fikih. Tambah umurnya 40 sama dengan 63. Lalu sidin bulik wafat. Nah, itu tadi. Jadi di akhir umurnya fikih. Nah, rami tu. Nah. Imma ada kalanya zawal tadi, birtifa'ihi, dengan terangkatnya si akal. Ai bil kulliyah, sama sekali. Akal tadi terangkat sama sekali. Napa arti terangkat? Habis. Apabila habis lalu akal, napa ngarannya? Bijununin. Itu nang disebut gila. Majnun, gila. Jadi urang gila itu akalnya taangkat. Nah, barang taangkat bisa napa? Bisa turun pulang. Amunnya turun, iya nang baik, ya sudah. Nah, itu. Waras jar urang Ulu Sungai, ya kah, Guru Jainal? Ini pinanya Guru Jainal nih pina handak babulik ka Taniran lakunnya. Ini isiakan ruangan nang kusung di Taniran lakunnya teh. Nah, mau ah, Andika? Maukah Andika? Mau aja. Meninggalakan Banjar. Jamal meninggal sudah. Ading lih Andika? Ading. Jamal. Abah Andika Muhammad lah. Muhammad anak Abdul Ghani lah. Abdul Ghani anak Sa'duddin. Sa'duddin anak As'ad. As'ad anak Syarifah. Syarifah anak Maulana Muhammad Arsyad Kalampayan lah. Oh, dintu lah. Siapa nang melajari itu? Wa 'allama Adamal asma'a. Adam nang dilajari Tuhan. Kanapa jadi Adam tu dilajari? Adam tu tanah. Masa tanah dilajari? Mustahal. Bukan mustajab. Itu tempel. Tompel. Mustahil. Nah, Adam jadi menerima pelajaran dari Allah karena mengandung akal. Iya kan? Iya kan? Nah, itu. Karena mengandung akal. Nah, jadi apabila akalnya taangkat, nang maangkat siapa? Tentu aja nang bersifat kudrat. Ya kan? Nah, ini nang kita takutan nih. Busiah diangkat Tuhan akal. Hah? Jadinya tatawa sarongonan. Iih, asalnya alim banar, sakalinya batilanjang di kartak. Nah, akal hilang lalu. Harus kada? Harus. Walaupun guring cukup, duit cukup, apa cukup, kapuhunan. Urang nyambat kapuhunan, lalu gila. Kapuhunan, jar. Iya kah? Hah? Iya kah? Nah. Nah, ini naudzubillah nih. Daripada irtifa'il aqli ay bil kulliyah. Ngarannya junun. Awinghimarihi atawa ikhtilatihi. Inghimar maknanya ikhtilat. Akal tadi tercampur dengan yang lain. Paham kah ikam tah? Jadi kada murni, tacampur, akalnya tacampur. Nah, itu. Apabila akal tacampur, ada kada akalnya? Ada, tapi tacampur. Nah, apabila tacampur, bakurang kada akalnya? Hah? Bakurang kada? Nang nyata dulu nang mencampuri ini mengurangi. Ya kan? Ayo. Banyu kalah lah saparu diisii lawan satrup saparunya, jadinya hibak. Ngarannya banyu, ha? Banyu sirup. Ikam lagi. Ya kan, banyu sirup. Nah, ini bercampur. Jadi pabila bercampur, kurang tau. Pabila akal bercampur lawan nang lain, kurang. Napa ngarannya? Sor'in, binahwi sor'in. Itu ngarannya sor'in. Tahukah sor'in? Yaitu panyakit gila babi. Rabah kada? Rabah kada? Ini rabah. Akalnya adakah? Ada aja, tapi tercampur. Nah, itu. Lah? Nah, itu. Au sukrin, atawa mabuk. Boleh jadi bahasa wahini teler. Ya kan? Nah, ini akalnya ada kada? Tapi tercampur. Udunya batal. Au ighma'in, atawa ighma. Ighma ini tidak ada mempunyai rasa sama sekali. Bahasa dokter, ini ada dokter sini, ada nih. Koma. Nah, itu koma. Ikam hati-hati menulis koma itu, kalau pina koma nang maknanya berdiri. Koma artinya koma, garis miring, angka Romawi, kada merasa lagi. Nah, itu bahasa Arabnya ighma. Maka itu pun batal jua. Ya kah? Batal jua. Nah, walau mumakkinan. Nah, walau mumakkinan, sekalipun mumakkinan ay mustaqirran. Walaupun urangnya itu mustaqir, artinya kada hamuk, kada bagagah-gagah, kada bagarak-garak, ya kah? Nah, itu. Habis. Awistitarihi, atawa tertutup si akal. Nah, ini tertutup. Ada aja akalnya, tapi tertutup. Bukan terangkat dan bukan tercampur. Ya kah? dan bukan koma. Ya kan? Cuma akalnya tatutup. Nah, barang tatutup bisa tabuka. Ngarannya napa? Pabila tatutup bisa babinaumin. Iya nang ngaran turu. Nah, ini ada kalau orang Jawa nih. Nah, itu wes mangan turu. Ya. Artinya mbah makan guring. Nah, itu. Han, karangan Hadramaut ikam. Ajaib, ya kan? Ajaib. Itu ya nang ngaran guring tak akal tatutup. Ada jenya. Tapi tatutup. Nah, maka nang tatutup ini ya le bisa bajalan. Munnya bajalan, iya ikam tamimpi. Tamimpi kah? Nah, roh ikam ada aja, buktinya mangaruh. Arba aja. Akal ikam bajalan. Nah, ya nang tamimpi tak? Nah, tamimpi, tamimpi ke tambak. Lalu makan iwak ikan mas babanam, baacan gangan waluh. Wah, kupas karai. Nah, ujar orang India, tumpas ai. Iya. Nah, kita. Bah, bariga rasa kanyang mana. Mbahnya bangun guring, lah, lapar. Siapa nang makan tadi? Siapa nang bajalan tadi? Maka rasa bajalan bujur, asa makan bujur, asa aram kanyang tadi pang. Asa. Nah, iya, tadi akal tadinya bajalan. Minta nang mambawa bajalan, ya Tuhan. Rohnya tetap ada. Nah, itu. Bisa bajalan, ya, nang munnya bajalan ka Madinah, bamimpi napa? Di Madinah. Munnya bajalan ka Hadramaut, ya, nang tahu banar lawan Hadramaut itu. Babangun guring mengesahkan Hadramaut itu dengan jelas, bingung orang Hadramaut. Unda sorang tinggal di sana kada tahu lawan buhan itu. Nyawa jasakan orang dibawa Tuhan. Nah, bajalan ke sana. Rawan. Akal, maka akal ini alat panangkap. Ya kan? Nah, iya. Nah, iya. Nah, lalu zawalul aqli tadi. Hilang akal, baik karena ini, karena ini, karena ini, itu batal wudu. Dalilnya batal wudu napa? Nah, li khobari. Jadi lam ini illat bagi si zawalul aqli tadi. Ma faman nama falyatawadda, ujar Nabi. Siapa taguring, hendaklah ia baudu. Nah, artinya wudunya napa? Batal. Iya, disuruh. Nah, itu dalilnya. Ya kan? Nah, itu. Faman nama falyatawadda. Siapa guring, hendaklah baudu. Ya kan? Nah, itu guring ya. Mun gegilaan aja kada. Sedangkan guring aja tatutup aja akalnya sudah batal, apalagi hilang lalu. Nah, ya mun kada bakias ya tak, ya nih tak. Guring batal, jar gilaan kada. Wa kharaja bidzalika. Nah, kaluar, arti kaluar itu hukumnya balain. Nang tadi batal, nang ini napa? Nah, iya kah? Ini kada, itu arti takaluar kah? Bidzalika, bidzalika naum. Ya kah? Nah, itu. Guring tadi. An-nu'asu. Nah, mangantuk. Nah, jadi mun mangantuk kada batal wudu. Nah, jika mangantuk situ 2 jam kada batal wudu. Nah, manangguh mangantuk tuh nang kaya mapa? Nah, ada cirinya. Kaya laki-laki jua, lawan bini-bini kan ada ciri. Ya kah? Kaya apa aja laki-laki bapadah bini-bini kada kawa. Ya kalo, bapasang di sini nah, misalnya gelombongan diisi banyu, taturun ka bawah. Nah, ya kalo, ini ngapa jar urang kada kawa, ini ada cirinya khas sudah. Apa ciri mengantuk? Wa min alamatihi, ciri mengantuk, sama'u kalamin la yafhamuhu. Mandangar aja pander urang, tapi kada paham. Nah, itu tandanya. Jadi apabila mandangar guru babacaan, tapi kada paham, ngarannya mengantuk. Nah, ini kada nang kalu pang bah sidin tu mahantam ja kada. Ini dasar marujuk. Nah, sabuting aja kah nang kada batal udu, mangantuk aja kah? Atau ada kah nang lain kada batal udu? Ada lagi. Kawalnya mangantuk sama jua kada batal udu. Wa awailu naswatis sukri. Ini waw ataf kepada nu'asu tadi. An-nu'asu wa. Ya kah? Dan awal-awal timbul mabuk. Jadi urang mabuk tu lamun hahanyaran pamulaan datangnya mabuk itu, itu kada batal udu lagi. Masih ada aja udunya lagi. Ya. Nah, itu. Nah, kanapa jadi kada batal? Li baqa'is syu'uri. Ya kan? Karena masih ada. Baqa tu maknanya masih tatinggal, masih ada lagi pangrasanya. Itu. Ma'ahuma, basarta nang dua tadi, mangantuk lawan awal mabuk. Nah, dua kada. Nah, itu jadi ma'ahuma. Inya nang mambatalakan udu tadi kada bisi rasa lagi, ya kalo? Nah, itu. Nah, adakah guring nang kada mambatalakan udu sampai tamimpi-mimpi? Adakah? Jawabannya ada. Illan nauma as-sadira minal mutawaddi'i hala kaunihi qa'idan. Qa'idan jua kah? Qa'idan kah? Kacawali guring yang timbul dari urang yang berudu hal keadaannya si nang baudu duduk. Guring napa? Guring baduduk. Guring baduduk ni bahaya nih. Bisa tajungkang nih. Kekuasaan Tuhan lah. Ya kan guring ini kan nang maulah siapa garang? Tuhan. Lamunnya makhluk ikam handak guring kaya apa aja kada mau tu guring. Lamunnya dasar Tuhan maulahkan guring lah. Di atas sepeda ya kita guring aja. Ini bukan kisah, kajadian. Urang alim tuha pukul 2 bangun, mbahnya pukul 4 maambil sepeda. Nah, kuliling sambil subuh, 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 sambil tu bersepeda nih. Subuh, subuh, menggaraki urang tu pahala. Subuh, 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 subuh. Mantap. Sampai di bujur napa? Gagunungan. Nah, pas turun gunung sepedanya, nah, sidin kada meninjak lagi lawan sepeda. Parahatan kada meninjak, taguring. Taguring. Sakali bangun, ada di atas batang banyu. Siapa urangnya? Kulawargaku, jadi aku supan. Supan ka manguya. Ya Allah, ini sudah kehendak Tuhan kali, Bang. Sambil basapeda guring. Lamun umpat basapeda di belakang, lalu taguring, itu kan biasa aja, masuk akal. Ini guring baduduk, tapi, nah, ingatakan, mumakkinan maq'adahu. Mumakkinan ini jadi naat, ya kada? Nah, jadi pabilanya tatinggal naatnya, habis am ikam, habis am, tasalah hukum. Mumakkinan maq'adahu, ya kah? Yang menetapkan, qa'idan mumakkinan. Duduk yang menetapkan, ya kah? Seseorang yang duduk yang menetapkan. Nah, nang kedua, mumakkinan hal keadaannya bisa jua. Ya kah? Menetapakan. Maq'adahu, tempat kedudukannya. Artinya, urang guring baduduk kada bagarak. Tempat kedudukannya itu kada bagarak. Min maqarrihi, dari ketetapannya. Misalnya, ka ardin. Nah, seperti tanah. Ya kan? Nah, tanah. Tanah tu bagarak lah? Kada. Jadi, nah, duduk, duduk di tanah. Barang aja balapik kah, kada kah? Guring, eh? Guring. Guring ni kada mangantuk, kada batal wudu. Jadi banyak bamimpi tuhuk. Pak bangun, langsung sembahyang. Wudu kada batal. Wa dhahri dabbatin sa'iratin, dan balakang tunggangan. Ya kan? Nah, iya ini balakang tunggangan. Tunggangan tu kan barang aja Honda kah? Nah, ya kalo? Nah, itu. Ancak kah? Ya kan? Belakang jua ngarannya. Atawa nang kadudukan sepeda itu. Nah, itu. Sa'iratin. Nah, ini perlu dicatat. Qauluhu sa'iratin laisa biqaidin. Ini perlu dicatat ini. Di atas balakang tunggangan. Mintu aja dah. Masalah sa'iratin artinya tunggangan nang bajalan itu kada jadi masalah. Bajalan kada bajalan nang jadi masalah di atas tunggangan. Mintu aja. Dan kadudukannya itu kada bagarak. Nah, kadudukannya kada bagarak. Nah, itu. Wa in kana mustanidan ila syai'in, walau ni goyah adalah ia nang guring tadi duduk nah manyandarakan awaknya kepada sesuatu. Oh, basandar dah, sambil basandar tu nah. Model kaya di beca lah. Guring di beca, basandar kawa lah. Nang kaya napa nang ngaran sandaran? Bihaitsu law zala la saqata. Dengan sakira-kira jikalau dipacul si kasandaran nah, niscaya tajungkang. Hah? Ya kan? Tajungkang. Nah, itu. Lalu kanapa jadi guring nang kaya nia kada mambatalakan ka wudu lakunnya teh? Kanapa ilatnya? Nah, lil amni hina idzin min khuruji syai'in. Nah, itu. Karena aman pada kutika ini, nah, si ininya tadi kembali kepada si mumakkin tadi. Nang hina idzin tadi, nang mumakkin tadi. Ka situ ta maknanya ta. Karena aman daripada tamkinnya tadi, daripada tetapnya tadi, kada bagarak tadi, Min khuruji syai'in, dari keluar benda. Minta. Ya kah, ya? Ya kah? Nah. Artinya lamun urang tadi guring baduduk jua, tapi nang didudukinya ni kada tetap, ya kah? Ya kah? Nah, ini mungkin kantut napa? Bisa keluar. Nah, itu. Amma ghairul mumakkini, adapun yang tidak menetapkan. Nah, ini papalingannya, ya kan? Artinya guring baduduk tapi kada tetap. Fayantaqidu wudu'uhu, ya kan? Maka batal wudunya. Nah, ini. Wa in kana mustaqirran, walaupun ada si inya. Si inyanya nih tetap aja. Si inyanya nang guring nih tetap, tapi kedudukannya nih itu nang apa? Nang kada tetap. Nah, di sini anunya nang batalnya itu. Nah, adakah lagi nang hukumnya batal jua? Ada. Wa misluhu, wa mislu ghairil mumakkin. Mumakkinun nahifun, yaitu urang nang guring tetap jua, tapi urangnya kurus banget, nahif, sigot mubalaghah, ya kah? Kurus banget. Lamun kurus banget nitu, nang diandak waktu duduk nitu tulang. Ya kalo? Nah, karena tulang duduk ngini nang diandak, jadi antara luang burit lawan kadudukan ranggang. Jangankan kantut, tahi pun bisa takaluar kapalanya. Ya kah? Jadi kada aman. Oh, jadi pabila kada aman, batal wudu. Habis iya sudah. Batal wudu. Nya ilatnya aman. Pabila kada aman, batal wudu. Han, rami kam fikih ni rami. Mun mati rahatan kaini pang, mati syahid. Ih, kada ditakuni. Marbuka, kada, kita kada lepas nih. Selamat. Guru Hudari. Senyum Guru Hudari. Senyumnya tadulu. Nah, bibir seksi. Nah, nu kopi. Sidin paham pang disorot urang. La yahissu, yang tidak merasa ia, bi khurujil kharij, dengan keluar benda nang keluar, ya kan? Adakah lagi nang batal jua wudu? Ada. Wa mumakkinun, ataf kepada mumakkinun nahif. Intabaha ba'da an zalat alyatahu an maqarrihi yaqinan. Urang nang duduknya tetap jua, tapi tabangun. Tabangun itu sesudah bahwa, ya kah? Nah, itu tergelincir oleh dua pipi buritnya dari tempat kedudukannya. Sekali bangun, ai, baalih napa pipi burit andakan daripada nang anunya, maka yakin baalih. Nah, kemungkinan waktu baalih nitu takantut. Nah, itu. Lalu ada masalah. Itu kan yakinan tadi, ya kalo? Yakin bahwasanya pipi burit tageser. Lamun kada yakin pang, tagesernya itu kada yakin. Nah, bikhilafi ma law syakka fi dzalika. Bersalahan hukum jikalau ragu-ragu ia pada dzalika, dzalika si zalat tadi. Dzalika itu kembali kepada zalat tadi. Amunnya ragu-ragu apakah tergelincir atau kada, itu kada batal wudu. Au fi annahu kana mumakkinan am la. Nah, au ini atop kepada zalika. Ya kan? Nah, jadi kalau zalika tadi sebelumnya ada huruf fi, huruf jar. Nah, sesudah au ada huruf fi pulang. Jadi maatopakan kepada nang bab fi jua, yaitu zalika. Itu nahu dah. Ya kan? Nah, itu apabila ada huruf khofat, ya kan? Lalu diatopakan, carii di mana nang di dahulunya itu nang ada huruf khofat jua nang sama lawan ini, ka situ maatopakan. Minta. Dalam Alfiyah itu ada wa audu khafidin lada atfin ala dhamiri khafdin laziman qad ju'ila. Lah, nah itu. Au fi atawa ragu-ragu inya pada annahu dirinya kana mumakkinan am la. Apakah aku duduk tadi tetap atau kada? Ragu-ragu, maka wudunya kada batal. Au annahu nama au na'asa, atawa inya taguring atau mangantuk, wa in ra'a ru'yan, walau inya bamimpi jua akan mimpi. Nah, itu. Ya kan? Nah, itu. Au annahu ini atop kepada annahu tadi jua. Jadi syakka fi annahu nama, au syakka fi annahu na'asa. Ini urang ragu-ragu, taguring kah aku kada kah? Itu hati-hati kam tah nang au, apa tadi? Annahu nama tah, artinya au syakka. Ya kah? Ragu-ragu, guring kah aku ni kada kah? Ya kah? Ragu-ragu, maka kada batal. Nah, mintu. Walaupun tamimpi. Tapi inya ragu-ragu. Nah, napa artinya? Hasilnya hukum Islam kada mamakai kacawali kayakinan. Nah, itu. Lamun kada yakin, Islam kada memakai. Jadi Islam itu agama yakin, tidak ada agama ragu. Itu hasilnya. Ya kan? Apabila ragu, itu bukan Islam. Islam itu yakin. Yakin tadi pang. Yakin itu di mana? Di hati anaknya. Napa bahasa Indonesianya? Mantap. Mantap, ya kan, mantap. Munnya balum mantap lagi, ah, sudah. Habis ya sudah. As-salisu, nang katiga dari ampat, ampat daripada nang batalakan wudu. Iltiqa'u basyaratayir rajuli wal mar'ati walau mamsuhan, yaitu bertemu dua kulit. Ingatakanlah kulit lah. Oh, kulit. Ingatakan kulit. Bertemu dua kulit laki-laki, walau laki-laki itu mamsuhan. Mamsuhan itu bakabiri, ya kan? Hah? Artinya ditatak dua bigi berliannya itu. Nya kita laki-laki ini dibari berlian dua bigi nang balum bakusuk. Oh, labih 10 karat sabiginya. Ah, labih 100 karat. Labih 100 karat tu nang balum bakusuk nih, Kak. Ajaib itu turun naik, naik sabigi, turun sabigi, naik. Coba perhatiakan ikam. Kakuasaan Tuhan. Pabilanya ditatak nang dua nini, nah, Lintuk. Bilanya tatatak itu lintuk. Cuma walau lintuk, awaknya ganal, lamak. Nah, di sini itu sebenarnya Tuhan memberi kelebihan pulang. Artinya kalau orang nang mamsuh itu, nya kada punya syahwat. Awaknya ganal-ganal, syahwatnya kadada. Nah, itu. Napa ini pina becoret-coret? Masalah. Zakara Ibnu Rif'ah fil Matlab al-khilaf fi lamsil ajuz wal haramah, summa qala wa qila bi jarayanil wajhain fis saghirah fiha ila an qala Ibnu Rif'ah, fa in qala al-Mawardi wa yajriyan aidan fi lamsi syaikhin faqada syahwah wal ladzah badana syabbatin. Ini lain urusan. Ibnu Rif'ah lawan Mawardi, ya lah? Hah? Idza lamisar rajulu basyaratal mar'ah bila syahwatin fala yantaqidu wudu'uhu inda Ibni Rif'ah wal Mawardi ashabus Syafi'i. Lakin hadza la yufta bihi. Hah? Nah, ya kan? Walau yufta bihi lakana daruran. Wa dhabitus syahwah intisyarud dzakar. Nah, ya kan? Fir rajul. Nah, itu. Wa taharrukul badru indal mar'ah. Al-badru, nah itu, yaitu lahmun shaghirun fauqal faraj. Wa fauqahu syu'urun katsirah. Nah, tafham. Nah, taghnam. Walau mayyitatan, walaupun nang disentuh itu mati orangnya, ya kan? Jadi nang menyentuh nang batal. Lamun si mayatnya nang sudah diudui itu kada babatal-batal. Paham kah? Hah? Ya kah? Nah, itu. Ya kan kita ini untung banar urang Islam ini. Limbahnya habis umur mati tah. Lalu dicariakan dulu minyak. Minyak. Nah, lalu minyak tu kan disapuakan di buku-buku ni nah. Lalu nah dilamar-lamar, ya kah? Sakira lamah. Nah, itu jua nah, ya kah? Itu di penggulu-penggulu nini nah, jadi supaya nah, kada karas tah. Entah lawan lintuhut, mintu jua sini nah. Itu untung banar kita urang Islam ni ada peraturannya, apabila mati langsung. Nah, itu. Dan muntung lalu diandaki misalnya surban katu dijarat, nah sampai di sini dijarat itu nah, supaya muntung jangan tanganga. Tanganga. Munnya tanganga, tanganga tadi pang, tanganga tabuka muntung. Disuapi lawan napa pulang? Lawan kapas, bah, saling banyakan kapasnya. Disuruh anak mencium, ya nang buka. Buka serem. Ya kan? Nah, jadi muntung tu di apa? Diikat sini nah di kapala jadi tertutup tu nah rapat. Nah, ya kan? Rapat. Ya kan? Limbah nitu hanyar dibarasihi. Nah, dibarasihi, diistinjai. Paham kah? Nah, artinya diistinjai. Ya kan nang di hadapan, nah, ya kan nang di balakang, diistinjai. Nita, sebab biasa urang handak mati ini ruh dicabut. Waktu ruh dicabut tadi, inya bahajan. Bahajan, bahajan. Senam tu nah. Nah, lalu kamih keluar, tahi payu keluar jua. Tahi apa? Tahi jual, payu. Dijual payu. Keluar tuh. Nah, itu mahabisakan. Jadi kamih habis, tahi habis, bersih kada di dalam. Nah, itu. Tuhan maatur urang Islam. Lalu diistinjai. Imbah sudah diistinjai, hanyar dibarasihi biasa. Dibarasihi biasa dulu. Ya kah? Dikubui, disabuni, ya kah? Dikubui, disabuni dulu, nah, kuku-kukunya, apa dia, nah, ya kah? Sudah bersih berataan, hanyar apa? Ujar si ahlinya, mulai aja pun. Lalu nang mangapalai, kita mulailah. Nah, lalu diudui. Ya kah? Nah, lalu baniat si nang maudui nih. Sah jaku maudui si mayat nih, nih. Ya kah? Lalu diudui. Bagaimana maudui urang nang hidup jua. Tapi berhubung inya ni mati, nang hidup maudui. Mun urang nang mati baudu sorang, balum mati ngarannya, tu pilanduk. Pilanduk. Diudui beres. Mbah tuntung diudui, nah, mencoronong sudah ti ikam ta. Mencoronong sudah. Apalagi urang baibadah, bailmu pulang urangnya. Apalagi ibadatnya banyak, ilmunya banyak pulang. Apalagi ilmunya tu ilmu batin nang paling banyak. Mangaluar batinnya itu ke muha. Simahum fi buritihim kah, fi wujuhihim kah? Nah, wujuh muhanya putih, muha bersih sudah. Nah, itu. Yauma tabyaddu wujuh dah. Putih sudah. Pas sudah diudui hanyar dimandi, mandi sambilan. Nah, minta. Nah, lalu ada nang mancium. Ya kalo, sunat kada mancium. Nang mati ni bila laki-laki, nang mancium bini-bini. Kulawarganya nih. Atawa nang mati bini-bini, nang mancium laki-laki. Misalnya, lakinya. Babaya laki handak mancium, "Eh, jangan, jar. Batal udu almarhumah." Nah, kada, kada. Si udu nang urang mati ni kada batal. Tinggal lagi lakinya aja. Namun inya baudu dua, pertama batal, kedua gatal. Bapikir rami, apalagi ni kam kalu masalah jinayat kena. Mun urang melukai nang kaini lawan nini, napa hukumnya? Bayar napa? Mun urang mambunuh, nang kaya napa? Ada tu kena. Secara mendetail. Bah, pokoknya nini cagarnya munnya tuntung baca kitab fikih nih, jadi qadil qudat berataan. Qadil qudat itu lamunnya naik setingkat ja lagi jadi Allah Ta'ala. Amdan basinghajakah, au sahwan atawa lupa. Ya kah? Sama aja hukumnya dia batal. Walau bi udwin asyalla, walau menyentuh tadi dengan anggota yang kipa. Tahukah kipa? Kada marasa. Au zaidin, atau anggotanya nang labihan dah. Ya kah? Bisi tangan dua, sebuting dijapiakan, sebuting kada. Batal jua. Liqaulihi ta'ala, nah ini dalil bagi iltiqa tadi. Kanapa jadi iltiqa membatalkan wudu? Karena ujar Tuhan, "Au lamastumun nisa." Ya kah? Nah ini. Au lamastumun nisa, artinya atau kamu menyentuh akan babinian. Nah, ya kan? Nah, itu. Napa tafsirnya? Ai lamastum. Ya kan? Pabila lamastum tak kada baalif, maknanya menyentuh. Ya kan? Nah, itu maknanya menyentuh. Lamun lamastum baalif, ya kah? Maknanya jama'tum. Nah, di sini ai lamastum. Nah, sudah. Hati-hatilah. Hati-hati. Jadi mun ikam membaca Quran au lamastum, ya kan? Kada membaca tafsirnya. Lamun terjemah, terjemah. Lalu memaknai lamastum, maknanya jama'tum. Ya kan? Lalu pabila menyentuh, lalu kada batal. Karena lamastum bermakna jama'tum. Nah. Kanapa jadi lamastum ini? Tafsir bagi lamastum kama fi qiraatin. Sabagaimana qiraat tujuh. Siapa urangnya? Hamzah dan Kisai. Hamzah dan Kisai. Jadi Hamzah lawan Kisai membaca au lamastum bi ghairi alifin. Qala Ibnu Abbas au jama'tum wa sahha an Ibnu Umar annahu qala lamastum qublatur rajul, qublatur rajul. Hah? Ya kan? Jadi inda Ibni Abbas wa inda Ibni Umar, ya kan? Al-lamsu la yanqudu. Ya kan? Hah? Hah? Nah, ini, tapi ini la yufta bihi, ya, la yufta bihi. Walau yufta bihi la daur. Daur pulang lagi. Cuma ini sekadar artinya itu kan mencukupakan madhab, ya kan? Itu aja. Wal lamsu, bermula lamsu al jassu bil yadi wa ghairiha, yaitu menyentuh dengan tangan atau yang lainnya. Wal makna fin naqdi bihi. Nah, ya. Dar, kita ingatkah kaidah al hukmu yaduru ma'a ma'al illah. Napa illatnya nang jadi batal? Lamsu nih batal, membatalkan wudu, illatnya napa? Wal makna fin naqdi bihi bil lamsi annahu annal lamsa madhinnatut taladzudzi. Ya kan? Bahwa si lamsu itu madhinnah ai maudhi'u, ya kan? At-taladzudzi. Ya kan? Walihada qala al-Mawardi wa Ibnu Rif'ah, idza lamasar rajul, ya kan? Basyaratal mar'ah bila syahwatin fala yanqudu. Ya kan? Li'anna illatan naqdi, yaitu at-taladzudz al-muthiri lisyahwati allati la taliqu biha lil mutatahhirin. Ya, itu. Wal basyaratu mubtada, zahirul jildi. Arti basyarah tadi zahirnya kulit. Wa arada biha ma yasmalul lahma. Nah, maksudnya basyarah tamasuk aja daging. Nah, itu. Kalahmil asnan, daging gigi. Ya kah, gusi? Nah, itu. Lamun giginya pang tagatuk gigi sama gigi, kada apa-apa. Atau gigi lawan kulit, kada jua. Ya kan? Ini gigi nang gigi bujur-bujur, apalagi gigi palsu ngitu. Nang kisah aja kalau kisah, urang dilanggar motornya aja, hancur giginya, urangnya selamat aja. Gigi palsu nang dilanggar motor. Allah tiwa kali kali saya. Iya, alhamdulillah. Kalau kita tertawa, jangan kada ingat Al-Basitu. Al-Basitu itu ngaran siapa? Ngaran Tuhan. Kalau kita sedang sedih, ingatakan Al-Qabidu. Siapa, ngaran siapa? Nah, jadi kalau mati rahatan sedih, ingat lawan Qabid. Ingat lawan Tuhan ngarannya. Kalau mati rahatan senang, ingat lawan Basit. Ingat lawan Tuhan jua ngarannya. Sebab Qabid ngaran Tuhan, Basit ngaran Tuhan. Jadi pabila rahatan senang lalu mati, ngarannya Abdul Basit. Pabila rahatan sedih mati, Abdul Qabid. Nah, minta. Iya kan? Nah, Abdul Qabid. Nah, nah. Wa kharaja bima dzakarahu, dan keluar dengan ma dzakarahu. Nah, apa pulang ma ini? Yaitu iltiqa'u tadi. Iltiqa tadi. Maksud ma tadi iltiqa. Ada kalau tadi di atas. Iltiqa'u basyaratain, nah, itu manya kan. Yaitu iltiqa'u basyaratai zakaraini, ya kan? Ya kan? Wa in kana ahaduhuma amrada hasanan au unsayaini. Bujur aja kah? Hah? Nah, itu kharaja, ya kah? Bukan biasa di situ kata-katanya bertemu kulit laki-laki dengan bini-bini. Lamun sama-sama laki-laki pang atau sama-sama bini-bini, nah, itu masalahnya balain. Artinya kada napa? Kada batal. Nah, itu. Wa in kana ahaduhuma amrada hasanan, sekalipun satu di antara keduanya amrada, baluman basasingut, bajanggut. Nah, itu. Hasanan, napa? Bungas. Pulang lah. Kaya guru Hudari. Au unsayaini, atawa duanya, bini-bini kada duanya, kada bababatalan. Au khunsayaini, nah, ini sama tiap bisi dua sorong. Arti khunsa itu kan bancir. Arti bancir itu ada bisi dua alat. Nang git laki-laki ada, nang git bini-bini ada. Masya Allah, kekuasaan Tuhan, ada aja urang itu lah. Jadi kawin soromonannya tak. Nya keduanya bisi. Itu khunsa. Ma'a ghairihi, au khunsa ma'a ghairihi, au dzakarin wa unsa. Nah, atawa laki-laki jua lawan bini-bini tasentuh nih. Cuma bihailin, mamakai lapik. Amunnya balapik kada batal. Ya rajin kah? Ya Allah, basalaman adang dulu jar. Oh, ya kah? Lom macul ya ka suruban. Lalu ya mamuntal suruban kang ada basalaman ya lawan si Galuh. Basalaman lawan Galuh, tuntung salaman. Ya kah? Lalu bulik si Galuhnya tadi. Masuk dalam kamar, kalempangan am. Ditampeleng bini. Nang bini menampeleng. Ujar nang bini, "Apa ini?" "Napa aku, napa? Apa salahku?" Nah, kesannya aja basalaman ni, napa nah habang di surban? Gincu. Gara-gara gincu, arah ditampeleng bini. Mesti tertawa. Iya, bacaan lagi ya. Jadi sarik lagi. Ajaztukum. Nah, kalau nggak qabiltunya bisa. Nah. Wa in raqqa, sekalipun tipis sekali si hailnya tah. Artinya si lapiknya gitu. Walau bisyahwatin, sekalipun mancugat. Ya kan? Oh. Ikam mun handak tahu dhabitnya syahwat itu, baca kitab Sulamut Taufik. Coba situ. Ada situ tulisan sana. Dhabitus syahwat indar rajul, indal mar'ah, ada situ. Sulamut Taufik. Wa yanqudul lamisu wal malmusu. Nah, yanqudu jua kan. Wa fi nuskhatin wa yantaqidu. Ya kan? Nah, lamun yantaqidu, wa fi nuskhatin wa yanqudu. Minta tah supaya anu, jangan anu. Wa yantaqidul lamisu wal malmus ay wudu'uhuma. Batal wudu kaduanya. Artinya badadua batal, ya kan? Badadua batal. Kanapa jadi batal kaduanya? Nah, iya nang badaur daleta. Hanyar tuntung baudu. Sakali disinggol, disinggol oleh bini, mamarah. Nah, emonisasi langsung. Hehe, marah. Nah, napang kibangan balakok. Uje. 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 Ujar nang bini, wah, jangannya anu tagasuk nitu haja. Bakakibangan abahnya nih. Uje, uje. Han, ya lo kok. Lisytiraqihima fi ladzatil lamsi. Karena basasamaan kaduanya pada nyaman. Nah, itu. Nah, jadi ujar urang bahari, di antaranya Mufti Haji Mukhtar waktu di Martapura. Limbahnya dipindah ke Barabai oleh Tuan Guru Kasyful Anwar, karena Barabai minta qadhi, maka Guru Kasyful Anwar manunjuk nang patut jadi qadhi di Barabai Haji Mukhtar tadi. Lalu pangkatnya Haji Mukhtar qadhi di Barabai, makamnya pun di Barabai, sampai disebut kampung itu ngarannya Kampung Qadhi. Nah, itu ada Haji Mukhtar tadi pang, sidin loco. Jadi sidin memaknai ini lisytiraqihima fi ladzatil lamsi, karena basasamaan kaduanya pada taliur teh. Taliur teh. Nah, sidin loco. Sidin loco. Ya, nang kisah nang beistinja tah. Beistinja dari maajar di masjid kisah beistinja. Mungkuli jamidin. Artinya nang suah beistinja itu kan lawan nang barang nang artinya kasat, minta kalah, karas, nang kada dihormati. Nah, jadi jar sidin, nah, kemana mendangar nih bebinian? Jadi jar sidin kalau mun kadada banyu atau ada banyu tapi handak beistinja lawan batu, batu gisangakan. Mun batu kadada, atau ada jauh nang taparak, anu, ampulur jagung, ampulur jagung gitu. Masukakan, putar, nang jauh bebinian. Han, iya lo kok. Kalau dia Haji Mukhtar lucu orangnya. Nah, kalau urang talah wali, tapi ini wali, wali, ini wali. Loco itu ngarannya makom dalal. Dalal itu kaliwar-liwaran gembira. Maka tidak ada hukum bagi urang nang makom dalal itu, tidak ada hukum. Sampai urang nang makom dalal itu berucap, "Ya Allah, anta abdi wa ana rabbuk." Ini urang makom dalal. "Ya Allah, pian hamba ulun, ulun Tuhan pian." Nah, ujar Tuhan, "Oh, itu soal biasa." Itu makam dalal. Nah, itu, ya kan? Mula makam dalal. Ya, kita ini harus tahu jua makam. Ini makam unsi, ini basti, ya kan? Nah, ini haibah, nah, ini ngarannya dalal. Jadi, lalu jangan sampai memutus-mutus itu luput pada mestinya. Belum makam dalal kaya itu tadi pang nya. Sampai nang kaya itu. Ya Allah, anta abdi wa ana rabbuk. Ya, ya, Tuhan biasa aja. Nah, artinya kada jadi masalah. Locok. Nah. Jadi lishtirakihima, karena basamaan kaduanya, fi ladzatil lamsi, pada taliur teh. Wala yanqudhu shaghirun aw shaghiratun. Dan kada mambatalakan wudu manyantuh kanak-kanak laki-laki nang halus atau kanak-kanak bini-bini nang halus, ya kah? Tuh kata. Ini kulitnya, kulitnya. In kana kullun minhuma bihaitsu la yushtaha. Jikalau satu dari keduanya dengan kira-kira balum diingini, balum diingini. Urfan, manurut uruf, ya kah? Arti uruf tu kan, urang-urang nang pintar-pintar ta mamadahakan, nah, ini ngarannya ja kananak aja hanyar, nah, minta, ya kah? Nah, ujar nang pintar-pintar, ini ngarannya dadaraan, nah, lain tu. Nya uruf nitu, ma law sulima ala dzawil uqul, la talaqqathu bil qabul. Ghaliban li dzawit tiba'is salimah pulang, bagi urang nang mempunyai, artinya, tabiat nang waras saja, ya kah? Nang waras. Fala yataqayyadu atau yutaqayyadu bibni sab'i sinina au aksara. Nah, fala yutaqayyadu aja sudah. Fala yutaqayyadu, sabab ada bibni, ada kalu huruf jar. Nah, inya kaidah nahu, apabila fi'il talah madi mudhari, nang di belakangnya itu ada huruf jar, baca aja mabni lil bungul, kada sing salahan lagi. Mabni lil bungul, balil majhul. Kada sing salahan lagi. Nah, yang ini nah, fala yutaqayyadu bibni sab'i sinin. Maka kada bisa ditetapkan dengan 7 tahun. Kada bisa. Iya kan? Pokoknya apabila kita itu ada ser terhadap urang ini, ngarannya urang itu ampih kanak-kanak lawan kita, lawan kita. Iya kan? Nah, itu. Jadi jangan dipadahakan umur 7 tahun, itu salah itu. Nah, au aksara, atau lebih. Kenapa? Likhtilafihi, karena bersalahannya nya si haddus syahwah. Itu kembali kepada haddus syahwah. Likhtilafihi, likhtilafi haddis syahwah. Itu kan kada didabit kan ngalih tu. Likhtilafihi, likhtilafi haddis syahwah, bikhtilafi sighar was saghirat. Dengan sebab kada sama kananaknya nang laki-laki atau bini-bini tadi. Wa dzalika lintifa'i madhinnati syahwah. Nah, wa dzalika, wa dzalika itu nang artinya la, ada kalau tadi la. La yanqudu ada kalau tadi. Nah, itu. Wa dzalika nang la yanqudu ta. Lintifa'i madhinnati syahwah. Karena kadada di situ maudhi'u dhannis syahwah. Karena nang mambatalakan itu adalah munnya kadada. Nah, al-hukmu yaduru. Nah, itu. Nah, itu. Hina idin habis, ya kan? Nah, ya kan? Nah, itu. Hina idin nang sogir kali, biasa. Nang sogir kali. Hina idin ka sigar mintu aja sudah. Sigar nang halus aja kita. Bikhilafi ajuzin syauha'a. Nah, bikhilafi ajuzin artinya bikhilafi massi. Itu babuang mudhaf. Bersalahan menyentuh bini-bini nang tuha. Syauha'a, bangka. Ha? Ha? Ujar urang bahari, takarucut. Takarucut. Tuha takarucut. Au syaikhin, atawa laki-laki tuha, haramin. Napa ta? Tuha, tuha banget. Tuha banar. Nah, ini tetap batal. Habis jua. Boh, jar, nang tuha bangka ini, jar. Batal jua lah. Nah, istishaban lima kana, karena menyertakan lima, ya kah? Syahwat kana yang samalamnya. Nah, sebelum tuha, lima kana bagi hal nang sebelumnya. Nah, napa nang sebelum tuha? Anu, ya kah? Nah, artinya biar tuha, ya nang ujar urang kampung talah, hati napa? Berani, kaki lari. Kaki napa? Lari. Artinya liur ada aja, cuma daya tak ada. Nah, itu. Tak ada. Nah, ini. Nah, itu sebuting istishaban. Wa li'annahuma madhinnatuha. Dan karena si ajuz lawan si syaikhin ini, madhinnatuha syahwat fil jumlah, ya kah? Nah, ya kah? Karena walau tuha, ya kalo, lalawanannya napa? Ah, tuha jua. Bisa. Lalawanannya tuha jua. Ikam bisa kan nonton TV, ada urang luar negeri, tuha banar. Ya kalo, minta kawinakan. Nah, umurnya 100 labih, tetap aja minta kawinakannya. Artinya masih ada liur. Nah, ininya lah, likulli saqitatin laqitatu. Karena tiap-tiap buah nang gugur, walau tuha, ada aja nang manjatuh. Ya kah? Ada aja nang manjatuhnya. Nah, itu. Ya kah? Nah, tuha-tuha kaladi. Wala yanqudhu sya'run wa sinnun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali, bayanu sabab fi qusuri afhamil khalqi an ma'rifatillahi ta'ala. Ini masalahnya manusia nang hidup ini, nang baiman, barataan mengenal aja lawan Tuhan. Cuma kabanyakan mengenal Tuhan itu kada sempurna. Ya kan? Nah, itu. Kanapa jadi kada sempurna? Istilahnya kusur. Kusur itu kan artinya kada sampai, kada sampak. Ya, kada sempurna kan? Kurang. Panyababnya itu ada adalah maka penentuan kita ini kan sudah yakin bahwa surga itu maknanya darun nikmah. Arti surga kah darun nikmah? Sarangnya nyaman. Sarang nyaman. Kada ada di surga tu nang kada nyaman, kada ada. Samunyaan nyaman. Nah, nang paling nyaman dalam surga mamandang Tuhan. Paham kada? Sedangkan mamandang Tuhan dalam surga ini manurut makrifat. Apabila makrifatnya sempurna, mamandangnya di sana sempurna. Apa arti sempurna? Lezatnya nitu nang sempurna. Ujar kita, nyaman banar. Kadada nang paling nyaman dalam surga selain dari memandang Tuhan. Nah, penentuannya memandang Tuhan ini makrifat. Makrifat ini bukan di kubur, bukan di padang mahsyar. Makrifat itu waktu di dunia ini nah. Oleh sebab itu, gunakanlah waktu di dunia menuntut ilmu nang jurusan makrifat. Nah, itu. Jurusan apa? Jurusan makrifat. Apalagi sudah umur kita 60-an. Ya kan? Amun nang 60-an umur ni mangaji, sorop cagar napa? Cagar napa? 60 sudah mangaji sorop cagar napa? Man rabbuka? Ya kan? Hah? Man rabbuka? Dimapa menjawab mun ilmu sorop, dimapa menjawab? Hah? Hah? Fathah was sukun. Mbah, mim fathah, mim sukun, tajwid lah jadinya. Kan ada masalah nitu. Jadi disesuaiakan lawan umur jua. Nah, ini umur berapa sudah, ya kalah. Nah, itu menggunakannya ke kemana nang sesuai lawan keadaan umur saurang nih. Nah, itu. Nang sudah ini tinggal napa? Mampus aja lagi. Munnya tabuang-buang, ya udah. Munnya sampat ilmu makrifatnya sempurna, mati hapuk. Nah. Masuk surga, barataan masuk surga aja orang beriman, kada ada nang masuk nerakanya. Cuma nyamannya itu balain-lain. Gara-gara waktu di dunia dibari umur menggunakan lain jurusan. Lain jurusan. Kada jadi spesialis napa? Makrifat. Ya nang jadi kanzul makrifat. Ya nang ada amal makrifat. Ya kalau nah gitu orang ta. I'lam anna azharal mawjudat wa ajlaha huwallah ta'ala. Hai panuntut ilmu, jangan ragu-ragulah bahwasanya nang paling nampak, ya kan? Kadada lain daripada Allah. Ya kan? Hah? Nang paling nampak tu Allah. Bisa. Itu sudah itu, itu sudah itu, yakinakan, i'lam, i'lam, yakinakan bujur-bujur nang paling nampak tu Allah, bisa. Macam apa aja nang nampak tu Allah. Nah, hadang dulu. Hadang dulu. Nang diri kita nih lawan nang lain pada diri kita, siapa nang maulah? Nah, apabila ulahannya itu manyataakan bahwa inya nang maulah, ya kalo? Jadi nyata inya di dalam ulahannya. Nah, itu. Oleh sebab itu disebut alam ini alam syahadah. Arti syahadah itu nyata. Jadi alam apa? Alam nyata. Arti nyata itu jelas. Apabila jelas, kenapa pulang jadi dicari? Apalagi ngaran Tuhan, huwal awwalu wal akhiru wa zahiru. Zahiru itu ngaran siapa? Wal batinu. Ya kalo? Hah? Nah. Ini napa ngarannya? Mikrofon. Awalnya. Ini pang putingnya mikrofon. Luarnya ini pang mikrofon. Dalamnya pang mikrofon. Urang manyambat sabukuan ini mikrofon. Ada kah nang lain dari mikrofon? Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Buktinya wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini pandangan batin, ini pandangan batin. Bukan pandangan nang lah muntung lah, matinya i'lam gitu urang. Bukan Iqra, I'lam, bukan Iqra. I'lam. Wa kana hadza yaqtadi an takuna ma'rifatuhu, ma'rifatuhu awwalal ma'arif wa asbaqaha ilal afham wa ashalaha alal uqul. Aturannya, dara, lamun nang paling nampak tabalibis, ya kah? Bantiungan itu tatutup, ya kah? Nang paling kita kenali siapa? Belibis. Sebab nang kalihatan apa? Bantiungan kada. Bantiungannya benyalam. Nah, itu misalnya urang batatembakan burung lah. Ya kah? Jadi, la maujuda illa belibis. Matanya mata napa? Mata belibis. Hidungnya hidung belibis. Alarnya alar belibis. Tahinya, nah, ya. Tuntung sudah. Mun kada paham jua, guringan aja sudah kita. Wa taral amra bil, tatapi, nah, ini tetapinya nih. Tatapi nang kanyataannya tabalik. Aturannya Tuhan itu kan nang paling nampak. Aturannya nang kalihatan Tuhan. Tapi kanyataannya kanapa urang banyak kada melihat Tuhan? Terbalik. Ya, istilah urang tuha bahari, katanah-tanahan. Talimbuh. Talimbuh, ya, talimbuh. Wa taral amra bididdi min dzalik. Jadi aku ingat dah guru bangnya. Ada urang tuha datang ke sini. Anu, guru jar, ulun nih sudah tuha, minta amalan sangu tuha aja nih. Mahadap mati napa? Ujar sidin, banyakin baca salawat aja suwe. Banyak-banyak baca salawat aja suwe. Nya busuk nah. Salawat itu kan Allahumma sholli ala sayyidina napa? Muhammad. Jadi ingat lawan Allah ada, ingat lawan Nabi Muhammad ada. Napa lagi? Napa lagi? Itu aja, banyaki itu aja sudah. Sudah nang parak mati ini banyaki salawat aja lagi. Minta. Maksud guru bangil tah, salawat di muntung itu baca dulu. Tentu aja pang ada pang kalu nang di dalamnya pulang, ya kalu Allahumma kan, nah, Allah di dalamnya, sholli ala Muhammad, nur di dalamnya, tentu aja sudah itu ada. Itu amalan urang nang sudah handak mati jua, sudah tuha jua, itu aja nang di anu lagi. Itu aja nang digaduh lagi, nang lainnya serahakan ke nang lain aja, bisa tahwil, ditahwil, dipindah ke lain aja. Ini urusan ini nyawa, urusan ini. Sorong nang ini aja sudah nah, sudah. Sebab sesuai umur ya nah. Nang dikhawatirakan banar, kalau-kalau makrifat baluman sampurna, mati, masuk surga jua, tapi menyesal. Uma yaka jar semalam unda. Ah, ini nang anunya. Menyesal di ulu napa? Di ulu napa? Di ulu riam. Maka umur kada tahu kita nanti pabila habisnya. Jadi, fala budda min bayani sababi wa innama qulna innahu azharul mawjudat wa addaha li ma'nan la tafhamuhu illa bimithalin. Wa huwa anna idza ra'aina insanan yaktub aw yakhitu masalan, kana kaunuhu hayyan indana min azharil mawjudat. Macam apa jar Tuhan itu paling nampak daripada nang lain? Baja sidin ni nyawa, kada diulahakan misal kada kawa. Nah, misalnya aja urang tah manulis tulisan, ya kan? Atawa misalnya menjahit jajahitan. Lalu tatkala nyawa tu malihat lawan jahitannya atau malihat tulisannya, musti di hati nyawa itu ingat bahwa urangnya nang manulis ini lawan nang menjahit ini hidup, ya kalo? Ya kalo? Mbah munnya mati, kawa lah inya nulis? Ya kalo? Alam semesta ini termasuk diri kita. Siapa nang maaturnya? Tuhan. Berarti hayatnya Tuhan itu nang nampak. Apalagi hidung nih berlubang. Nah, menunjukakan napas kita nih menunjukakan hayat. Selama napas dikandung hidung. Iya kan? Nah, anu aku tuh nah, pakai apa lagi ku bapander tuh sudah nampaknya sudah. Nah, laris manis. Nah, iya kalo. Nah, ciri khasnya, Pak. Ujar Ulfa. Lalakan, lalakan. Tah malaman katuju banar bisa. Ya kan baca Quran olehan pahalanya. Fahayatuhu wa ilmuhu wa qudratuhu wa iradatuhu lil khiyata ajla indana min sairi sifatihi adh-dhahirah wal batinah. Sifatul batinah kasyahwatihi wa ghadabihi wa khuluqihi wa sihhatihi wa maradihi wa kullu dzalika la na'rifuhu. Wa sifatuhu adh-dhahirah la na'rifu ba'daha wa ba'daha nasyukku fihi kamiqdari tulihi wa khilafi launi basyaratihi wa ghairi dzalika min sifatihi. Amma hayatuhu wa qudratuhu wa iradatuhu wa ilmuhu wa kaunuhu hayawanan fa innahu jaliyyun indana min ghairi an yata'allaqa hissul basar bi hayatihi wa qudratihi wa iradatihi. Fa inna hadhihi sifat la tuhassu bi syai'in minal hawasil khamsi. La tuhassu bi syai'in minal hawasil khamsi. Tsumma la yumkinu an tu'rafa hayatuhu wa qudratuhu wa iradatuhu illa bi khiyathatihi wa harakatihi. Kemudian sudah menjadi adat, kada kawa kita tuh tahu lawan seseorang kecuali melewat ulahannya. Ya kalo? Apabila ada ulahannya, lalu kita tuh ya tahu bahwa urang ini hidup. Ya kalo? Dan urang ini nang jadi ulahannya terjadi selain dari hidup, urangnya kawa. Nah, kawa tu kan ya kuasa. Dan selain daripada kawa, urangnya nang maulah ngini handak. Ujar kita Hulu Sungai, hindak. Ya, amunnya kada hindak, kada taulah. Jadi nyata di dalam ulahannya hidup. Nah, handak dan kawa. Ya kalo? Lamun hidup, handak, kawa, tapi kada tahu, napa maulah? Ternyata ulahannya ada, tentu urangnya beilmu. Ya kalo? Samunyaannya lah, sifat-sifat nang lain lagi kada ada samunyaan. Jadi, kamana mata memandang, jelas sifat Tuhan, nintu artinya. Nang samestinya, tapi nang terjadi, kanapa jadi babalik? Nang babalik. Karena kada memfokuskan. Nah, ini bahasa urang nang bakamera-kameraan nih. Nah, yang kamera itu kan fokus ngarannya, artinya tujuan itu nah. Nah, tujuan lain, jurusannya lain. Kada jurusan ma'rifat lain, jurusannya lafat katufat. Amun mulai nang balik nitu, mulai nang gatal tuh, gatal tah. Mangaji ma'rifat, ya kalo, dipimpin gurunya nang ahlinya, sampai mati umurnya 105. Al-arif billah. Lamun nang diurus kakarik aja mulai halus sampai mati, al-arif bilah. Bilah kakarik. Paham aja kalau ikam lah. Itu nang dibaca nah. Falau nadharna ila kulli ma fil alam siwah lam na'rif bihi sifatah. فما عليه إلا دليل واحد وهو ما ذاك جلي واضح. Nah, ووجود الله تعالى وقدرته وعلمه وسائر صفاته يشهد له بالضرورة, artinya kada basalang bapikir lagi tah. كل ما نشاهده يشهد له لوجوده كل. Ya kan? Nang يشهد tah كل. كل ما نشاهده وندركه بالحواس الظاهرة والباطنة من حجر ومدر ونبات شجر وحيوان وسماء وأرض وكوكب وبر وبحر ونار وهواء وجوهر وعرض. بل أول شاهد عليه أنفسنا وأجسامنا وأوصافنا وتقلب أحوالنا وتغير قلوبنا وجميع أطوارنا في حركاتنا وسكناتنا. Hah? وفي أنفسكم أفلا تبصرون. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أي الثابت الموجود. Aturannya. Cuma karena kita ini lengah, karena kita ini lali, nah itulah sebabnya. Itulah sebabnya. Lali. Maka sampai ke 60 umur, lengah lawan lali ini kada baubah-ubah. Masuk surga jua tapi kada tapi nyaman. Kaya saruanan jua tah. Ya kalo, duduk di buncu situ nah. Disuruh urang kambing jua tapi buntutnya. Mendangar habar aja bunyi ada kepalanya. Ya lah baucap lah yang buncu situ, yang di buncu situ bilang, adalah kambing jar, anu tidak pakai kepala. Inya kada melihat kepala. Kenapa? Jauh, salah sendiri. Nah, ya kan? Nah, itu. Ikam tahu kah? Nang jauh nitu mestikah kada tahu. Nang parak nitu kan nang musti tahu, kada tentu. Napa buktinya? Pisang. Nah, ini batang. Nah. Batang itu cancang ja, ada kah pisang? Ada. Daunnya daun apa urang nyambat? Cancang, ada kah pisang? Hah? Kadada. Palapah, palapah napa? Cancang, ada kah pisang? Kadada. Sekali timbul ngarannya tungkul. Lain pisang, tungkul tapi baputing. Tungkul napa? Tungkul pisang. Limbahnya salah tungkul ini nang kulipak tungkulan. Gugur sabuting, sabuting, sabuting. Timbul ngarannya aitikan. Ya kalo? Imbah aitikan itu guguran-guguran ada nang tatinggal, hanyar mamentel. Mamentel. Nah, nih mulai sudah nih, pina kalihatan pisang mamentel sudah. Ya kah? Berapa kali nampak tah pisang nih? Bah mamentel tu hanyar timbul nah. Ya kalo? Sabaris. Ngarannya apa barisan itu ngarannya? Sasikat. Ya kalo? Nah, sasikat, sasikat, sasikat. Pahabisannya no panjang pulang. Napa ngarannya nih? Hah? Hah? Kada nang panjang nih lah. Pahabisan. Napa ngarannya itu? Tundunannya. Tundunannya nah, tundunannya nang di muka. Ya kan? Limbah tundunannya itu tungkul pulang. Tungkul pulang. Lalu samunyaan pisang tu parhatiakan, ka mana inya mahadap? Mahadap ka tungkul. Barataan nah mahadap ka tungkul. Yo, nang gonol-gonol awak di belakang, nang halus-halus parak lawan tungkul. Jadi kada tentu. Tentu bisa aja nang halus-halus ni nang parak. Jadi ujar si tungkul, "Sang-sang, napa kul? Ingatakanlah. Nah, ingatakan bahwa asal diri nyawa adalah unda." Kalah nyawa, hilap mata, pecah kepala. Jadi nang jauh-jauh ini kada kawa lagi. Nah, handak melihat tungkul. Inya cantuk nang di belakang. Ada nang parak tungkul ini halus ja, pusip ngarannya, pusip, pusip ngarannya. Itu parak banar lawan tungkul mau. Musyahadahnya nang muraqabahnya mau. Jadi ujar tungkul sangkang. Nah, nyawalah, jangan salah unda lagi. Nah, unda handak basambunyi. Jadi nyawa kada melihat unda lagi, tinggal lalihatan. Nah, itu. Datang acil. Nah, bawa lading. Nah, lawan penjuluk. Ikat sidin penjuluk tadi, lading di penjuluk. Dikait sidin tungkulnya. Tak, tak, dikait sidin tungkulnya. Nah, bye-bye. Ujar tungkul lawan si pisang. Lalu si pisang ini kada melihat lagi lawan tungkul. Cuma terbayang tungkul. Itu ngarannya musyahadah tungkul. Heh. Jadi ujar si tungkul, lamun nyawa handak melihat unda, nyata aja. Pandang diri nyawa. Diri nyawa tu asalnya unda teh. Itu ngarannya ma'rifat tungkul. Nah, itu lain manusia, ngarannya gin contoh. Wa tilkal amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Nah, paham jua kada? Ih, kada paham jua kita guringan sudah. Atau makan ketupat betumis. Nah. Ketupat betumis. Bah, kaya apa jua dah leh. Rasulullah tamakrifat sidin kan sempurna banar. Dalam surga nang kaya apa gembiranya sidin tu lah. Ya Allah. Kada kawa ya untung sidin sudah. Untung Rasulullah jua diciptakan urang nang paling parak lawan Tuhan nang kada baantara. Ada kita nini baantara nur Nabi. Kalau nur Nabi kada baantara lawan Tuhan. Iya kah? Nah, itu tadi, wa azharul asya fi ilmina anfusuna, summa mahsusatuna bil hawasil khamsi, summa mudrakatuna bil aqli wal basira, wa kullu wahidin min hadzihil mudrakat lahu mudrikun wahid, wa syahidun wahid, wa dalilun wahid, wa jami'u ma fil alam syawahidu natiqatun wa adillatun syahidatun bi wujudi khaliqiha wa mudabbiriha wa musarrifiha wa muharrikiha wa dallatun ala ilmihi wa qudratihi wa lutfihi wa hikmatihi. Wal mawjudatul mudrakatu la hasra laha. Fa in kanat hayatul katib zahiratan indana, wa laysa yashhadu laha illa syahidun wahid, wa huwa ma ahsasna bihi min harakati yadihi, fa kaifa la yadhharu indana ma la yatasawwaru fil wujud syai'un dakhila nufusina wa kharijaha illa wa huwa Allah syahidun alaihi, wa illa wa huwa syai'un syahidun alaihi ala Allah, alaihi ala Allah, wa ala azamatillah wa jalalihi. Nah, ini nah, ini nah. Oh, ini dicoret, ini penting, matlabul aham. Id kullu dzarratin fa innaha tunadi bilisani haliha annahu laisa wujuduha binafsiha wala harakatuha bidzatiha wa annaha tahtaj ila mujidin wa muharrikin laha yashhadu bidzalika awwalan tarkibu a'dha'ina wa i'tilafu idhamina wa luhumina wa a'sabina wa ma fi sudurina wa tasyakkulu atrafina wa sairi ajza'ina adh-dhahirati wal batinati, fa inna na'lamu annaha lam ta'talif bi anfusiha. Kama na'lamu anna yadal katib lam tataharrak bi nafsiha, walakin lamma lam yabqa fil wujud syai'un mudrakun wa mahsusun wa ma'qulun wa hadirun wa ghaibun illa wa huwa syahidun wa muharrikun azuma zuhuruhu. Fambaharatil uqul wa dahasyat an idrakihi. Fa inna ma taqsuru an fahmihi uquluna falahu sababan, ahaduhuma khafa'uhu fi nafsihi wa ghumudhuhu wa dzalika la yakhfa mitsaluhu, wal akhar ma yatanaha wuduhuha. Nah, ini. Jadi ringkasnya mintu aja sudah, manusia itu ya nah, mengenai masalah mengenal Tuhan ini dua macam. Ada nang jelas Tuhan lawan hatinya, ada nang kada jelas. Nang kada jelas itu salah inya jua. Ya kah? Nah, salah inya jua. Di mana salah inya? Kada mamikirakan. Nang jelas itu karena inya mamikirakan. Habis aja sudah. Dimapa cara bapikir, itu pang tadi. Pabila ada ulahan, nang nampak di ulahan itu, partama, nang maulah urangnya ada. Nah, iya wujud. Nang kadua, nang maulah nini hidup, iya hayat. Nang katiga, urangnya tahu, iya ilmu. Nang kaampat, urangnya bakahandak. Nang kalima, bakuasa. Nah, itu bisa saterusnya ya lagi. Ya kan? Itu lamun mamikirakan. Cuma kita ini imbahnya malihat mintu nah. Lawan langit nang dipikirakan teh macam apa supaya unda kawa naik. Nah, ini nang lalu luputnya. Nang luputnya ini. Handak manaiki langit. Hah? Ya kah? Nang saikungnya pulang, bah malihat langit macam apa supaya unda kawa manggulung. Nah, di sini ini nang anunya, nang uyuhnya. Salah sendiri, mati kena nene tanganga, iyam tada. Masuk surga jua pang, tapi iyam kada tapi nyaman. Ngalih ai kada tapi nyaman, makan aja taman kada tapi nyaman. Bah, ikam telu daur aja. Dok, dok, ada kah dok, anu, pil nafsu makan? Ya kalo, nang supir makan nih, anu, kadadahan. Nah, kadadahan tanya. Nah, itu. Munnya dasar kadadahan tanya makan itu ikam kada bapanyakitan. Kalau mun nang makan ini saraba nang ini kada rasa kada nyaman lagi, ini rasa kada nyaman lagi, ini rasa kada nyaman lagi. Napa ada? Pada ini tadi pang. Baalih kenyamanan sok sudah. Kemana kah alihannya tahu? Kada tapikirakan banar aja itu aja saja. Padahal kita nih melihat kitab ini nah. Nah, tantu nang maulah kitab ini baik tulisannya maupun kertasnya. Iya kalo? Iya kah? Maupun susunannya. Nang maulah ngini urangnya pertama basifat wujud. Munnya kadada, dimapa inya maulah? Jadi nampak wujudnya itu nampak di sini, nampak. Baitu pulang, mun ada aja tapi urangnya mati, kada kawa pang baulah. Musti urangnya ni ada dan hidup. Hidup banar aja tapi bungul, kada kawa maulah. Tantu urangnya alim. Alim banar aja tapi urangnya indah. Kada mau jua jadi. Musti urangnya handak. Iradat. Handak, tapi urangnya kada kuasa. Kada kawa jua. Tantu urangnya kuasa. Nah, tu ja tu berapa buting dapat sudah. Jadi kamana aja mata memandang, fa aina ma tuwallu. Mulai balig sampai mati, nang kaya itu aja ingatan. Ya Allah, untungnya hidup, umurnya 100 pulang. Ya Allah, bisi duit setriliun. Bah, umana. Pulang, ya, artinya dunia akhirat. Mudah-mudahan ya. Tapi lamun kita ni kada kawa jua, nang kaya ini kada kawa jua, paling kurang minimal, ujar urang wayah ini, namun kada kawa asam kama, minimal kita itu percaya bahwa ilmu nang ini bujur, itu sudah paling anu sudah. At-tasdiq bi ulumina hadhihi wilayatun sughra. Nah, asa jangan mendustaakan aja lawan ilmu unda ini, nyawa dibari pangkat wali halus. Wali halus. Jangankan wali halus, wali kota aja dulu ikam sudah gembira banar, berapa gaji sebulan? Ini ada kah wali kota? Ada nih wali kota tadi lelang nang umpat jar bilang ada wali kota. Untung wali. Bini sidin umpat jua kota, mau untungnya jadi bini wali. Wali kota. Ada lagi wali, walimatul urus. Ada lagi wali, wali nikah. Situ aja dulu lah. Pukul 5.30 liwat. Kada karasaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang pengasih penyayang memberikan kepada kita selamat batin dan zahir kita. Dan mudah-mudahan kita istiqomah dalam ibadat, mati di dalam syahadat. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك فهما